jaga toh de. Aro main tu etu highway ekta ase, etu takhan la colony la ekta rasta ase de, takhan la highway na. Kiman dangor gari bi ami khan anibo paribo, manu la rasta sob tu thik ase koina first te ami khan opor etu koi dia ase. 100 by 100 ena ase. Aisa, ahi ase aji Tompha te. Apni khan etia caption te likhi na thumbnail te aman dikhibo pari ase. Time time moi apni khan la opor te ekta, moi la side pra apni khan opor te jaga bikai ase, side bikai ase, gari bikai ase. Alak bishi manu apni khan opor te etu video banai le tu thik hobo naki, aro etu kam hobo naki koina bishi ena la khan loi kena ahi thake. So etia apni khan opor te moi etia side bikai la first apni khan opor te janai dia ase. So etu ekbar dikhai dibo apni khan. Moi aji tu moi ekla nai na, malik bi yate ahina ase, main sahab yate ahina ase. Jaga tu aro kina kina ase bi olop tu apni bi olop kobo paribo malik khan logote. Moi ekla nohoi kena. Acha, jaga tu koa nishina, NP school, near NP school, aro Pantom main road osor te ase. Enika kurina boundary tu hoile ephale ena kurina, tate tak 100 by 100 ena ase de kurina, etu koi dia ase. Sai first apni khan etia ekbar yate ekbar jan na jai kena first ekbar location apni khan opor te koi diu sai de. Aro apni khan te moi repeat koi ase. Yate ase Tizit town te ase, colony ase, Pantom ward te ase, Pantom colony te. Aro ekta near NP school, yate ekta government school ekta ase, etu osor te ase jaga tu de. Aro main tu etu highway ekta ase, etu takhan la colony la ekta rasta ase de, takhan la highway na. Sabi, yate jaile na pabo. Aro etu side te ena ase. Aro yate tu first sabi, ami khan janibole para. Kote hoile bi ami khan ekta side lobo mon jai, ekta jaga kinibo mon jai, tu first te etu jaga te gari pongchibole paro na paro na. Yate manu la rasta ase na nai, rasta khan ase na nai. First te manu etu janibo mon jai. Hoile bi yate ami kiman dangor gari khan bi yate anibo paribo na. Sabi, etu ase na, aro etu ase, osor te ase, ekdam osor te. Koina ami khan opor te kiman dangor gari bi ami khan anibo paribo, manu la rasta sob tu thik ase koina first te ami khan opor te etu koi dia ase. Aro etu piche ami khan etia ekbar jaga tu ekbar sai kena man jabo. Etu enaka la video bana tu moi aji etu first time nohoi. Bishi bhag moi ena banai kena ahi ase. Mati bikai ase, gari bikai ase, alak alak bikai ase. Bishi manu loi kena ahi ase na. Koa nisina apni khan ke first jaga pura dikhai dibo, sabi. Moi koise na, rasta etu ase. Osor te ekta kinare ase de. Side te ena ase, jaga ase. Ekdom plain jaga ase side te. Ekbar moi apni khan ke dikhai jai ase. Bhal para apni khan sai lo de. Side te eman ase. Aro ephale jaile ghas khan pura lagai na ase, tamun ghas khan kisim kisim na. Etu side te ena jaise koile etu jaga eman tak ase koise. Aro olop side te ena ase, ghas khan pura lagai na ase opor te sabi. Sabi etu jackfruit na. Ghas khan pura sabi age te ase na. Etu rasta ase, gari rasta. Aro ekdom rasta la kinare ase de. Aro moi ekbar aro etu side te aro ekbar jao de. Age te ephale jaise na, etia ephale jao. Kiman jaga, kiman dangor ase, apni khan opor dikhai dibo. Aro tahan para koi ase, tai la side tu, length khan tu 100 by 100 ase, ena koi ase de. Hoile exact tu etu la plus bi ase koise. Like, 130 nisina bi thakibo na. Hoile bi ekta hisab te 100 by 100 kobi koise, malik para ena koi dia karne de. Etu la bishi thakibo. Hoile bi ekta hisab te koi dia la ase. Na, side ena ase na, yate ghor banai dia paribo. Jaga bishi dangor ase, bishi bhal ase, jaga ekdom hawa khabole sabi. Aro etu olop side jaile tu nala bi ase ephale na. Aro side te dikhibo pari ase. Tamun ghas, ki ki ghas pura yate. Sai, narikol ghas etu khan bi pura lagai na ase. To malik pa koa tu tai ek Sunday 1 year te 70, 80,000 tai ne, tai tamun te olai jai. Tai koi thaka na, tamun khan bikai kena pai jai. To jaga tu ekdom sapha ase, neat and clean, like, miss poila poila manu buhi thaka na, takhan buhi thaka la jaga ekta ase. Jaga ekla nohoi kena, yate age te koa nisina tamun ghas kisim kisim sob pabo, ghas khan pura lagai na ase etu khan na. Sabi, jaga bishi ena ase sabole. Niche phale olop ena ase de. Side side te dikhai di ase moi. Aro yate tu kahani bishi kobole nai, jaga bikai ase. Etu karne sabole mon ja manu khan nimite, aro apni khan kunba manu lobo mon ja khan nimite, dikhai dia la ekta thakise apni khan opor te. Koa nisina ajikali tu moi nokoile bi ami khan sob manu jani ase. Bishi manu jaga lobole mon jai, side kinibole mon jai, hoile bi napai na. Aro kuntu jaga te bikai ase, kuntu jaga te ki hoi ase, etu khan tu manu tu eman napai. Bishi bhag tu ajikali tu enaka la jaga tu mati khan tu manu khan tu lokai lokai nai bikai. Niju ghor manu khan te, niju bosti manu, niju colony khan te manu na bikai. Sob jaga te enaka la online te ena bika tu eman napabo. Hoile bi moi aji ekla nohoi, bishi bhag moi ena bikai kena ahi ase. Last time bi duita ena moi bikai ase, etu bi loise. Aro etu ekla nohoi, gari khan bi kisim kisim moi ena la bishi bikai thake. To apni khan opor te moi la side pra, moi la subscriber khan logote moi ena ani dia ase. So first come first hobo. Apni khan ete tahan te kiman dibo, kiman mangibo, etu tu malik khan logot apni khan kotha kobo paribo. Yate moi moi la phone number dina ase, apni yate contact kuri dibi. Malik khan number apni khan opor te di dibo, aro apni khan bi phone kurina moikhan la kotha milabole paribo de koina apni khan ke bi moi etu bi janai di ase. Sabi, pura. Aro moi dekhai, repeat kurina dekhai di ase de, side tu. Dangor ase, bishi jaga tu. First class jaga ase, bishi bhal jaga ase de. Sabi, kunba manu apni khan aji yate Namsa la bi nohobo pare, apni khan alag jaga bi hobo pare. Hoile bi aji kali moikhan sob manu jani ase. Aji apni kinibo, aro next time apni aji kotha kotha apni etia 5 lakhs te kinibo. Aro after 3-4 years piche apni khan 10 lakhs te bekabo paribo na. Kunba tu aji kali manu nichu buhul, nichu karne nohoi kena, kunba tu business karne bi etu khan tu loi na rakhe manu khan tu, thaka manu khan tu koa ase de. Aro moi bishi bhag koi thake, aro moi repeat koi ase. Gari engine hobi ki ki khan tu etia tu saman, etu khan moikhan kinise, etu khan tu komti komti dam te hoi jai. Hoile bi enaka la side loise koile tu aji apni 5 pai kinise, next day 10, 11, 12 te aro bishi bishi dam, value bishi hoi jai. La ekta side thakise. Etu karne video te bishi kotha kole bi nai. Etu karne kiman jon sai ase aro apni khan ekla nohoi kena dusra manu khan te etu video pohonchai dibi. Bishi manu enaka la jaga kinibo mon ja khan, lobole mon ja manu khan bishi thakibo, hoile bi kote bekai ase, ki kuri ase, etu najani kena bishi manu buhi ase. Etu khan te video sob etu pohonchai dibi de koina apni khan opor te etu moi koi di ase. Koa nisina sabi. Bhal para saile jaga tu ena ena ase koina apni khan opor te etu koi di ase. Sai manu tu sob eki nohoi. Ekbar koi kena ba aro sai kena kunba tu pahori ja khan bi thake. Paila bi moi details kote ase sob koi dise aro phone kurina moi ke huti thake. Kote ase, kete ase na. Aro last moi koi di ase, Namsa te ase, Pantom colony te. Aro ekta NP school osor te ase. Koina apni khan opor te etu bi koi di ase. Koa nisina apni khan khushi paile aro lobo mon jaile, etu contact number te phone kurina apni khan bhal para kotha koibi de koina apni khan te moi etu dekhai di ase. Sabi, rasta etu ase toh. Kiman dangor bi sob khushi hobo paribo. Aro yate osor te ase, ekdom osor te. Bishi manu moikhan dikhi kena ahi ase, Mon town te, Kohima te, Dimapur phale jaga loi ase hoile bi rasta napai. Gari ghusibole rasta napai. Ekdom main road te alag jaga te balu cement ita khan yate, pathor khan yate ghusai di kena manu para bukhi bukhi na yate eman dukh pa manu khan khobor pa nai. Hoile bi etu nohoi. Yate para aram para kiman dangor hoile bi apni khan yate gari ghusabo paribo yate. Aram para apni khan kam kuribo paribo koina etu koi dia ase. Moi sai hisab te etu tu mati tu alag ase, bishi jaga bhal ase, location bhal ase. Aro ajikali bishi manu ami khan, aman Mon district manu khan, Tizit Namsa phale bishi manu mati kena tu moikhan dikhibo pari ase. Ekta Assam osor hoa para bishi manu ephale kena bishi dikhibo pari ase. So, aji la video moi eman te end kuri dia ase. Etu moi la niyam ase, video banana moi kotha tu repeat, repeat moi bishi koi, kile koile manu para janibo lage na. Moi video ki banai ase, etu nohoi kena moi koa tu apni khan janibo lage na. Moi ki video banai ase, etu apni khan bujibo lage. Etu karne moi bishi repeat, repeat kurina kotha bi na koi. Bishi manu comments kuri thake, repeat bishi nokoribi koina. Etu karne sob manu ekdom clear para janibo dibi koina moi bishi kotha moi repeat koi. Etu karne etu eman te khotom hoi ase. Jaga ekdom sundor ase, bishi bhal ase de koina apni khan opor te moi etu janai di ase.